tutti quanti vieni davidone risbi non ti strofinare nei piedi vieni qua dammi un bacino dai vieni tutti insieme via tutti insieme appassionatamente salutino c'è un salutino insieme salutino dai venite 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 dai venite se li vieni merlino non fare il timidino dai là dietro ti vedo dai fuiguito dai venite venite tupi tupi elia claudiuccio davidone dove sei davidone davidone marcel tupi tupi chi c'è qua chi c'è fuiguito fuiguito mio fuiguito eh chi c'è qua è lì a tupi tupi claudiuccio un bacino via un bacino bacini a tutti davidone bacino vieni qua doro dai doro vieni venite ci facciamo un selfie vieni doro vieni doro dai dai tutti insieme prince che mi guardi vieni pure tu prince linus linus bello dov'è caos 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 doro dai caos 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 caos